Jadi ri lalenna siruntuketta yoloe rirampe makkada, ya, saisa amalan yang dianjurkan, ya, yaregga makkada risunnakeng untuk rifafole ri essona uleng Sya'ban, ri esso tawadonna uleng Sya'ban, iyanaritu appuasae. Ya, pada toha narampe Nabitta, "Idza kanat lailatun nisfi min Sya'ban," narekko takkappoi wenni tawaduanna uleng Sya'ban, "faqumu lailaha," tettongengi wenninna, "wasumu naharaha," nennia appuasangi essona. Ya, gangkanna, ya, mompo seddi fakkutana pole ri silessuretta makkunraie makkada, wedding matokki gaharo idi mappuasa makkunraie narekko maddara uleng pulekki ri esso tawaduanna uleng Sya'ban atau hari nisfu Sya'ban. Ya, jadi fappebalinna makkada, iyaro makkunrai maddara uleng pulengnge harangngi ri sesena mappuasa. Ya, bukan hanya tidak disunnahkan, bahkan haram hukumnya untuk melaksanakan puasa. Ya, ajana makkada puasa sunnah, puasa wajib lagi. Ya, itu di dalam nabahas Anre Gurutta Buya Yahya, termasuk salah satu dari golongan yang tidak diwajibkan berpuasa di siang hari bulan suci Ramadan. Ya, bahkan bukan hanya tidak wajib, harangngi ri sesena mappuasa, iyanaritu makkunrai maddara uleng pulengnge atau wanita haid. Ya, na aga na fale wedding tosi naseng idi ifafole narekko to maddara uleng puleng mappuasa maneng tauwe. Nah, namelo tokki runtu fallebbireng ri esso tawaduanna uleng Sya'ban. Ya, maka narampe Anre Gurutta makkada di sana banyak sekali amalan-amalan yang bisa kita lakukan. Ya, pada-padanna istighfar, ifamegai istighfar ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Deto namarigaga makkunrai maddara uleng puleng istighfar. Ya, yaregga ifamegai as-salawat ta lao ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya, yaregga ifamegai farello doa ta lao ri Puang Allah Ta'ala. Ibadah maneng moto ero, ya, akan diberikan juga ganjaran pahala dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya, bahkan kita juga bisa menyiapkan, weddingngi ifassadiangengngi, idi tosi mala sara ifassadiangengngi fappabuka, ya, lise bolata, keluargata yang engkae mappuasa. Ya, nulle mappuasa manengngi lakkaitta, mappuasa manengngi anakta, mappuasai indo'ta, ambo'ta, idi bawang tu mappuasa, maka idi tosi male sara ipassadiangengngi fappabuka keluargata iyaro engkae mappuasa. Maka dengan melaksanakan itu kita juga akan mendapatkan keutamaan yang sama. Lolongeng matokki fallebbireng pada-pada iyaro to mappuasae. Pada toha narampe Nabitta, "Man fattara shaiman," nigi-nigi pabuka seddie to mappuasa, "kana magfiratan li dzunubi." Maka iyarekko ero appabukana mancajiwi saba nariaddampengi dosa-dosana ri Puang Allah Ta'ala. Ya, kemudian yang kedua, orang yang memberikan suguhan berbuka puasa akan, ya, ifaleppe'i fole ri faccallanna afi ranakae. Kemudian yang ketiga, walahu mithlu ajrih, nalolongeng motoi appalang fappada-fadai appalanna to nafabukae, min ghairi ayyunqasa min ajrihi syai', rigau engkana de nakurangi sikalice appalanna iyaro to engkae nafabuka. Bettuanna ada, Allah akan memberikan pahala khusus terhadap orang yang memberikan suguhan berbuka puasa seperti pahala orang yang diberikannya makanan untuk berbuka. Ya, jadi seperti itu, banyak sekali amalan-amalan yang bisa kita lakukan. Salah satunya ada dengan sholawat, istighfar. Ya, adapun membaca Al-Quran ini ada pembahasan khusus dari ulama wanita haid. Ya, bisa kita lihat di salah satunya penjelasan guru kita Buya Yahya tentang wanita haid membaca Al-Quran.